Dyn ni wedi gweld stafelloedd y Centurion, lle roedd yn bosib gweinyddu y Centuria o ddydd i ddydd. Dyn ni hefyd wedi gweld y barracks, lle roedd y milwyr yn byw, ac yn cysgu. Ond mi roedd angen nifer o bethau eraill hefyd, fel bod y fyddin yn gallu byw o ddydd i ddydd. Tu ôl i fi, mae un o tyre y gair. Mae rhaid i ni gofio fod angen amddiffyn y gair trwy'r adeg. Dyn ni sôn am hynna nes ymlaen. Un o'r adeiladau fwyaf pwysig wrth gwrs gyda byddin o gwmpas oedd y toiled, y tŷ bach. Mae draen o gwmpas o'r adeilad yma, a mae'n eitha hawdd dychmygu sut oedd e'n gweithio. Peth arall pwysig wrth gwrs oedd bwyd. Dewch chi weld draw fan hyn sut o'n nhw'n paratoi bwyd ar gyfer y fyddin. Os welwn ni'r welydd draw fyna, dyna muriau y cegin a oedd yn coginio bwyd ar gyfer y barracks fan hyn a'r rhai tu hwnt hefyd. Ar gyfer byddin mor fawr, roedd angen popty i goginio bara, a dyma olion tair ohonyn nhw.